Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, John ruhna 6, 23b khou rui 28 phou. Jisu rui kaziap nunc khou sa e, Ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, nangniw rui azanc khou Apu khou neymei guay tei kamei rui tiilou puni. Ntaw nganvna nangniw ramh khatna sini azanc khou ney mak e. Ney o, kum e thei nangniw mphang puni. Hei tei rui nangniw ramh neihla tii padiklou diu khang e. Ai rui nangniw khou mi guay hei latgiam swna salou kan the. Tiki latgiam swna sadat makna Apu lam khou ndauh sa ni pui ganv guang pu the. Mi ganv khou kiu nangniw azanc khou ney puni, ai rui Apu khou nangniw khang neylou puni twna sa tu hamh e. Tabui cho tiki Apu rui nangniw ta nzian e, kalam thu nangniw ata nzian e, khatni ai kakhou rui guang tuang e twmei lwm the. Ai hei Apu khou rui mbaanv khou guang the, kumna ntaw thu ai mbaanv ta mpatlouna Apu daeng thangc tat dat puni the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nzian diangmei guay thiu, aniu maanseina panty khou hei ganv khat rui nzianlou padiu khang, khatni ganv khat rui kadatlou padiu khang aniu kahawmei khatni tarimei aniu lung khou azuh nai e. Tiki maansei ramzian thu, kaganv asaekc khou thu guang tang makmei ramzian azuh nai e. Aniu lungc bam chammei maansei kaguay hei taanv tinmei, heikum mak ge thei, kaniw ruina lungh gunna ganv khat khang kadatloumei tei how pan makmei ganv nai e. Aniu guay ruina lwm gayna, machunna kaniw guay rui kadatlou pung e tiki kadatlou makmei ganv azuh nai e. Kummei zaeng khou ruina maansei ramzian tei gat tuang azuh nai e. Gatmei tei aniu guay ruina ninglaloumei ganv azuh nai e. Asei hei Jisu Khrista ruina katuang gaychamv khou aniu khou salou e. Aniu Pu Ravguangc ruina aniu ta nzian bam e twmei tei kamei ruina ndauhna salou the. Asei hei heikumna nzian bammei Kapu ta ruina aniu guay tei kaganv kathuicna khou nzianlou bam tuang e. Heikumna Poubauhmei ruina salou e, nzian bammei kamei khou tei aniu guay ruina ramh neymei kathuic kamei rui tiilou puni de twna salou e. Mei tuang ramzian tei hei aniu guay kahawna, tarina, kaganv kathuic bam khou, mi tuang ramzian khou bammei twmei khou kamei ruina chwnmei tuang taanv taanv khang, kamei ruina chwnmei khou tat khang twna aniu guay kalum khou tabui cho tiki ganv khat ramzian khou bammei tei thu kalatdat bang khou bam ni nai e. Kamei rui chwnmei khou tat ni nai e. Aniu guay nzianmei kalauziu nunc the, kummei zaeng khou ruina kakhou nei nimei twmei khou aniu guay Bumaengh Nthanmei tuang tingthay, Bumaengh Nthanmei tuang kaipat nei khou aniu dalau nungc tei ruina Bumaengh Nthanmei tuang Pentecost tuang Novena zaeng chaku tuang ravsuai twna aniu guay khou the. Nganv khou tei Pu Ravguangc khou, Bumaengh Nthanmei aniu kaikhunc khou, aniu panty khou, aniu lungc khou, aniu rupriang khou, aniu lungc bam chammei kaguay khou kailou padiu khang machunna khatni lungh gutna Kaipouc Ravguangc khou, nzianmei Ravguangc khou, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina, khatni Apui Meri baanc khou ruina, kamei ringkhaloumei paan khou ruina nei di khou, laatow khang meic guayna machunna rigunna bam di khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Ai ruina nangniw khang duinana swna Bumaengh Nthanmei kabaimei lu swlou ni e.